Iti agtultuloy apakasaknan ti Pagilian may papanditi korupsyon. Ipalpalagip ti Department of the Interior and Local Government Cordillera ti panagaramat ti publiko iti Subaybayan Portal. Ti Subaybayan Portal ket may sa website apakakitaan iti update dagiti proyekto to local government unit. Daduma a detalya iti panagsubsubli ni Jezreel Kate Lapisar. Dismayado ti kaadwan gapu ti maibalbalita a katiwalian ken pannakasardeng dagiti sumagmaman o proyekto ti gobyerno para kadakwada napateg nga adda ti nalawag a sistema tapno may pasigurado ang mapmapan iti pagilian dagiti maibaybayad a buwis iti gobyerno. Devastated kami dun sa news na yun, yung ating mahalagang pera to dala sentabo, mahalaga yun. Kinita natin yun. Bakit napupunta dun sa mga grabing mga buwaya na tumitira dun sa ating mga pondo. Nakakalungkot at it is really frustrating na maraming pondong allocated sa specific project para sa welfare ng ating mga kababayan, but nakikita natin na ang mga proyekto, mga project, funds na nilaan ng gobyerno ay napunta lamang sa iilang tao at nagagamit sa korupsyon. Gapo iti daytoy ipalpalagip ti Department of the Interior and Local Government Cordillera iti publiko ti panagaramat ti Subaybayan Portal kaspas ti panang papigsa ti transparency ken monitoring kadagiti proyekto ti gobyerno. Sigun met iti ahensya, agserserbi kas online platform ti Subaybayan Portal no sa dino ma-monitor ti publiko ken ti gobyerno ti implementasyon ken progreso dagiti nagduduma a proyekto ti lokal a gobyerno. Pakairamanan dagiti infrastructure projects apon punduan ti national government. Babaan iti portal nalaklaka ti panang track ti status dagiti proyekto manipod iti panagplano agingga iti pan nakakumpleto dagitoy. Bayat amay paspasigurado met ti usto a panagaramat ti pondo ti gobyerno. Patuloy ang pagtaas ng compliance ng mga LG sa paggamit ng portal at may monitoring mechanism din ng DILG upang matiyak ang regular na pag-update ng mga project information po na to. At patuloy rin po yung capacity building activities at technical assistance na binibigay ng DILG para matulungan sila sa pag-encode sa sistemang ito. Sigsiguraduan met ti ahensya nga usto dagiti mai-upload nga impormasyon iti portal. Babaen ka dagiti engineers ken field officers dagitoy nga agturturong ka dagiti project site tapno ikumpirma dagitoy. Agtultuloy met ti pannakikoordinar da kadagiti partner agencies da tapno masolusyonan ti parikot iti internet connectivity kadagiti dadduma nga LGU ti rehiyon tapno may pasigurado a regular a maka-update dagitoy iti portal. Nabibigyan ng access ang publiko upang masubaybayan ang paggamit ng pondo ng bayan. Pinapalakas nito ang trust and confidence ng mamamayan sa lokal na pamahalaan. Nagsisilbi itong deterrent laban sa maling paggamit ng pondo dahil bukas sa publiko ang impormasyon tungkol sa mga proyektong ito. Al-alukoyan met ti ahensya dagiti lokal nga opisyal ken masaknan a personnel nga agbalin an alibtak iti panag-update ti datos iti Subaybayan Portal tapno naandayas ken transparent ti pan nakaipatungpal dagiti proyekto para iti pagnumaran iti publiko. Jezreel Kate Lapisar para iti Pangbansang TV iti Baro a Pilipinas.